Nkawd ib niam txiv tus me nyuam no. Hais rau peb cov Hmoob na, yog tias lawv ua hmov tub rog raug tuag zoo li no na, lawv nrhiav tsis tau pov thawj rau peb no ces nej txhob txwm tso nej cov me tub me nyuam mus tub rog na. Thiab muaj lus txhawb zog rau cov txiv neej uas muaj tus me nyuam mus tub rog rau siab ua, ua kom lawv nrhiav kom tau pov thawj rau nej na, yog vim li cas nej tus tub ho tuag lawm thiab. Hauv rau nyob hauv Nyab Laj, teb Nyab Laj tias tsis mus tub rog mas peb muab koj tsib soom twm no na, tsib soom twm, ho yog koj mus tub rog es koj tuaj tsis zoo sij hawm no los peb muab koj faib ib teg nyiaj no na. Ces Nyab Laj tias Nyab Laj mus txog cai no, không cho con đi nghĩa vụ thì phạt tù, bị từ chối nghĩa vụ hoặc là không cho con đi nghĩa vụ thì phạt tù từ 1 đến 5 năm. Còn ấy, con đi không đúng giờ hoặc là đi không đúng ấy, thì phạt tiền. Thế bây giờ có thằng người Mông ở đấy bị chết không rõ nguyên nhân. Từ năm 2021, trốn nghĩa vụ quân sự có thể bị phạt tù đến 5 năm. Tốt nhất là tất cả các cô, các chú, các bác có con đừng có cho đi nghĩa vụ. Đi chết như thế này không có gì nguyên nhân thì